Ramo-ramo tabang malayang, malayang malayuak ka Koto Tangah, banyaknyo ampek puluah ampek. Sungguah indah carano alang kapalang talatak di tangah-tangah, dilingkuang urang Arab. Lorong kapado carano, carano Banjar Renol Ali, buatan tukang Koto Gadang. Nan rimbun bungo kaliki, nan ranggah bungo kacubo, nan kukun gagak kainggok, nan lantiak alang bamain. Batahun di Panggang Bugih, bamusim di Lingka Cino, usah ka latak rangeh pun kiro. Pihak kapado pinang, pinang si Erak Aro Manih, tumbuah di kida rumah. Tingginyo panjek-panjekan, randahnyo jangkau-jangkauan, pucuak malepai awan putiah. Satahun dek tupai mamanjek, larang jo suah tibo. Pihak kapado sadah, sadah putiah bak banak balang, buatan dalam tapian danau, kulik bensi asal bungo. Dipalik jo jari manih, bakisa ka jari tunjuak, mambayang ka talapak tangan. Sapalik 10 ameh, sakadang sakatilu. Harago nan indak taharagoi, harago satimbang jo nagari. Makanan anak rajo-rajo, pamenan putiah-putiah. Pihak kapado timbakaunyo, timbakau datang dari Uluhung, bapantang masiak di tangah malam, masiak di tampuak tangah tanah. Mudiakkan sawah ilia, iliakan sawah taruih. Kok banyak bana siriah di balai, sado iko dalam carano. Siriah dicabiak, pinang digatok, gambia pipia lalu. Itulah kandak kami, silakan bapampang karajo, kandak di balik pintu.